MCA wa Kanuni na kinya wa Kiegoi amwe na kinya mubunge John Paul Mwirigi ni bariritie ugambi bwa mbunge ya Seneti nyuma yayo kwithirwa ikionokia ngavana Kawira Mwangaza, aria augite ugambi bubu ni bwethirwe bugitonyererwa ni siasa amwe na kinya unkumania. Aria nandi bo bethiritwe bakiuria kethira ngavana Kawira Mwangaza kauma ni akwenda thiri, ni abatere kwithirwa agicokeria gintu kionthe kiria ajukitie kia Mutuma Ntwithinkia. Kwenda kwira Mheshimiwa John Paul, weta wire inya Deputy President batu twi MCA na President yetu tutiwiritue nontu ibaari lare, Kawira ebwita makatero, ibaari tugwira twari Nakuru, boona mantu jaria ngavana akuthithia na batwitikiria twendelea kuria nwe. Kwenda obuo kwithire apology ira akuromba na pole ira akweyana, na akiuga arekerwe untu buria ibukwithira bukiuma nkorone eke, na ethire untu buria akwaria ariaria akarite nthi, aciita kamucemanio wengwa, aciira obuo, undi ngavana Kawira impangite ucinjia. Ni miario ya MCAs bakiaria wendere baukinyite kanisene ya Munju MCK wardini ya Kachiu Igembe South, batongeretwe ni mubunge wa gicigo kii John Paul Mwirigi, na aria bonanitie kuria kwanirwa kwoo ni mbunge ya Senate kwonokia ngavana Kawira Mwangaza na umucokia itine ringi, untu batumite ntumwa ya kuria kwanirwa kwoo kiri rais na munini wawe, nontu bo bacokeria ngavana uyu bakimeneria Senate ni kiria bakwanika baukumirwe na mbecha, indi bamenye ngavana uyu aria ucincia batinwa rwiro no rura Senate owe u ringi. Batu tuti comfortable na Senate nontu bwa mantu jaria beetherie, nontu mbere kwoleria na arara kana ucioleria nubati kwoleria antu baria bangi. Mheshimiwa John Paul, uwe igukuromba kwombikana babu bukunukie sheria nontu ibo Senate yatwonerie twikire sheria tuwe kwithira wi mucorrupt kana wi ugibwithacia corruption ti makosa. Nontu bakuria na baria bangi beejira mbia batu tukiona twi Senate bathaanu mbia na bakaua kuuna court order, iu ti sheria. Bakaua utumira mbia cia kaunti kuthirirwa iti na ara ciitite na twina sheria iria tuthiete, bakaua iu ti sheria. Matendo jaria aria athithiritie Mutuma Ntwithinkia, twina wirigiro na twina imani acinjia, mheshimiwa acokerwe obisi ciawe. Na obisi cia eke ikiocokua na PA bake bacokua na madereva bake na atwi twi assembly, tukajira obisi cia deputy governor. Mpia ira ibatire kwithira cio, ti mpia ira Mutuma abai kwithira cio, i mpia ira deputy governor Munya ari acia i deputy governor, i mbeca ira deputy governor o Kiraitu arari na ciembi, ai deputy governor. By the way, inya bakauga Kawira acoke obisine, kamera ni imurikite aa, Kawira atumba na ngui. Nontu mea mbitaniritie nwe ngui, ati plan, ati mathwania. Kenda umea ngavana uria twi nwe bantu atu tuthwaniria ri, riria ukari kanisene, aona ocire au acokia ukolea. Ukwigua akiaria mantu ama antu betu batathikirwa aria irui. Ukwigua inya akiaria mantu ya antu batiani baria betite arui. Mea thaa ii biria antu babati kuthwania, mantu ya runinu iria ikwethia atia? Ikuthiria antu betu. Ethira ngavana atirekebisha, ngavana o Meru. Nkwenda ubwacua twamucokia Senate ringi. Turenda ubendeire bamucoke beja mwanka iringwe. So twenda kuuga turi Amiru, tuti aki twatenderwe, na tukendelea kurwira haki cietu. Kiumia kii gikithira, kiu kingi tukanjiria kuthiurunka. Tukiuria antu maoni yone ata bakwenda kaunti yetu ikara. Jumaine, antu ba Meru bonthe, twitite petition ya assembly, twibwira twingireni, bara Kawira augire ibo bathuka, nontu naculirie secretary, aculirie ba Gathono, aculirie ba Muthami, baa ba rui barengite baisikiria ndramu, na ndramu iria ingi cionthe iraunukire, ba Mutia, bara bakukumbata mbeca bai Muthanacia, hao wote tunapelekea assembly siku ya Jumaine. Bete bang'ang'ane abo, Kawira aitiwa wengwa una murioke, twone ketha baguluka cia resolution cia kuritira antu a Meru ngui. Akiaria, mubunge John Paul nakathite MCAs nontu bwa italia riria bajukirie wikia mateta yo kiri Senate, akiuga atongeria ba Meru ni bathukiritwe riitwa muno, Meru ina namba inene na batitikiria ringi utalanirwa ya Mount Kenya, Meru iritalwa yongwa, akiuga kwina antu bara bautumira Meru buthuku nontu bwa interest cio. Na mbere MCAs bathurirwe ni mwananchi kenda bomba kwithira bai mwakilisha ndene ya County Assembly ya Meru. Na be wa wakilishi ba County Assembly, constitution ni ubaa mandate ya ngui iria uria babati kwithira bakithithia. Na nkabera one of their mandate iria uria babati kwithira bakithithia ndene ya county assembly. Imwe rio iji untu ya ngui iria baatite ntuku ya Jumaine, Jumatano, kuumba kwithira bakireta that motion, baumbire kwithira baiikia ndene ya Senate. Na tuwe bautu tukari ya leaders baria baumite ndene ya Meru. Ngwitikia tukari ya Meru, tukari ya leaders kuuma Meru, twina focus, nkulika ni twathugirwe riitwa mono ya antu ba Meru, na mbue Ameru twina kura nkiruki ya 1 million. Na kura nkiruki ya this 1 million, this time, no mwanka tumbe kwithira tukiairia kura yetu kwethira ni utala bubwea, kana kwi muntu we utikumba kwithira etwoya bura tukari antu ba Meru. Na ikio gitumi turaumbira kwithira tukiuga ringi Meru itikurutalwa ii ndene ya Mount Kenya. Meru italwa ikari ya Meru. Meru iku negotiate na president, ii negotiate ikari ya Meru. Meru yumba kwithira ikithikirwa ikari uu. Ikenda Meru yumba kwithira ina sauti. Nontu kwi antu baba tukamatite iita ria siasa, kwatwika Meru ni ikwithira italika ii ndene ya Mount Kenya. Siasa cia kiluka kwatwika Meru itikumba kwithira italika. Na ndibwire Meru itikuurwa nontu bwa kintu kingi. Wi thayu ndi vice chairman wa leaders ba Meru County. Twiurwa nontu bwa kwithira bauti tugwatanirite. Twiurwa nontu bwa kwithira tugwatanirite kuuma ki senator, kuuma ki women rep, na ki abunge 10 baria twi ndene ya parliament. Biu bio tukuurirwa, ti nombi, lakini bautu natwi twitite kwithira thayu tukigwatanira inya nkiruki. Kaitene o kau, ni bamenerete maandamano jaria jakubwithwa ni akari ba Athiru Gaiti bakithetera kuthukanga kwa barabara, bakiweta thirikari ya kaunti kwithirwa itonyera kwata mbaru maandamano jaya jethiritwe yaikira abiashara ba maua hasara nyuma ya into bio kwithirwa bikenyangua. Ndirona inya Kawira etumana mbeca ara antu beta kwandamana bathukangia into biitha Kariara, nontu inya barabara ikathuka thaa ii. Antu betu ene inya twatura kutumiwa njira ikwithwa tikeetera kunyare, nontu inya rori ikerwa cia ya mwaramu, ukwende ya ukuma, witi ukuma nthi. Indi, Mheshimiwa, uni ndi mucore wa antu ba Athiru mono, itwara ciabo batika thina, indi ukuri muntu otumirwa, bakareta mbeca au, antu bakabwithia maandamano, bakikasa cia ati i John Paul bakuthukiria, baeta bakoorwanga into biitha mawa, bakaija into biitha, na mantu jatitikirua, na inya inkuriara na thogori cielemete na antu ba nontu kethira i maandamano, antu ibandike notice ya buria bakwenda baune mayau, bete obisine yetu ni mheshimiwa kabete kwa DC. Kana nate kwetha cua. Indi ugeona muntu akenda mai inya mbangine ri, cuani. Baugumire beisa wara boje into bionthe. Indi maandamano yukaa ni ukora. Ndombire kwithira nkiaria abo, na ndabera mibango iria twinio ya kuumba kwithira tukithithia barabara, na inya rwari no nkwenda kwithira nkibacokeria ringi, ndibera tukathithia barabara ya tarmac kuuma Maua. Thayu twina contractor ungi umweru, ura urombire kwithira thirikari ikiejana thayu, ura ukethira akithithia barabara iji. Na bado tukethira tukithithia barabara ringi ya lami kuuma Red Canteen gwita mwanka Athiru Market, na kwou bakethira bena wasiwasi, nontu tukomba kwithira tukithithia ngui na arora. Then thayu ikaita kaana kuumba kwithira bakithithia kierio, na ti bubwea antu kwithira bakidistract cierio thayu rura bikuthithua. Antu ibomba kwithira baetera kierio kithire, kwethira kwina muntu wina agenda ingi, no athithia agenda ingi. Biashara ya Maua, ingwitikia Maua is the second largest town kuuma ki Meru town. Na i tauni imwe irora tumbite, ka tauni iria mumbite kwithira ngikira focus na inya mono. Kuumba kwithira nkitheria Maua town, kuumba kwithira nkithithia barabara cia Maua town, kenda tu attract many investors, barora babati kwithira bakibwithia biashara Maua. Na kwi buthuku mono thairi uria antu baumba kwithira bakivamia biashara ndene ya Maua, na bakithukangia thoko ndene ya Maua. So, gutithira kubui, na ingwitikia tutiumba kwithira tukientertain mantu jati bui. No mwanka tumbe kwithira tukiawa biashara, kaanya baumba kwithira bakibwithia biashara cio. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Kachue, Igembe South, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.